antes de que la saquemos. Esta papa lleva casi un mes en la nevera. ¿Por qué todavía no le ha salido ni un solo brote? Muchos creen que una papa siempre germina rápido, pero el frío del refrigerador puede mantenerla dormida por mucho más tiempo. Hoy la vamos a sacar y veremos si al volver a una temperatura normal despierta y comienza a brotar. ¿Ustedes qué creen? ¿Brotará en pocos días o seguirá igual? Este será un experimento que iremos mostrando paso a paso, porque no todas las papas reaccionan igual. Déjame tu respuesta en los comentarios antes de que empiece el cambio. Síguenos para no perderte la continuación. Porque esto es Huerto 4x4, el huerto de todos ustedes.